Kadipatén Jaya Wijaya. Dah, dini langsé to. Wah, langsé. Oh, mai berarti. Ayo, ayo. Pelih tongos pesu. Yo, jumuin. Mula-mula sira nyuwun punten. Ane awet jagat lawangan. Ya. Hah? Oh, cang beli. Hah? Kéngkén, kéngkén. Tut, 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 adin beli cai, Tut. Iya. Tut. Oh. Panak déko cai, Tut. Yang nanang cang sama beli. Tut. Oh. Oh, aja doh, aja doh, aja doh. Masa duranduh, masa duranduh. Tut. Oh. Oh, aja kulen, aja kulen, aja kulen, aja kulen. Nyangket, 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 nasi kulen nyangket, nyangket beli. Adi nyangket saja, Tut. Hah? Tut. Oh. Oh, aja kulen, aja kulen, aja kulen, aja kulen. Kéngkén so cang. Masa duran kulen. Oh, gitu. Wih, oh. Masa duran kulen. Tut. Hei. Tut. Kéngkén. Oh, aja doh, aja doh, aja doh. Duranduh, duranduh. Tut. Oh. Oh, aja kulen, aja kulen, aja kulen, aja kulen. Masa duran kulen, masa duran kulen. Tut. Oh. Oh, aja semawa. Oh, di lombok, lombok. Adi lombok saja. Semawa di lombok, lombok sih. Duran semawa. Oh, jin duran kan? Tut. Gampang. Oh, aja doh. Ah, duranduh. Aja kulen. Duran kulen. Aja semawa. Duran semawa. Tut. Oh. Oh, adi ngong, adi ngong, adi ngong, adi ngong, adi ngong. Dongkang, dongkang, dongkang. Bejak di luar kepala tuh, adi ngong pasti dongkang. Apa petang apa nak niko nih? Tut. Kéngkén. Adi ngong, adi ngong, adi ngong. Kéngkén so cang. Kakang mang, kakang mang, oh, kakang mang. Belongsan panak niko. Tut. Hah? Oh, aja doh. Oh, duranduh. Tut. Aja kulen. Duran kulen. Tut. Oh. Aja semawa. Duran semawa. Adi ngong, adi ngong, adi ngong. Kakang mang, kakang mang. Pas, pas, pas. Tut. Oh. Iwasing, iwasing, iwasing. Apa? Wih, para panjaknya tuh beli. Panjaknya ada panjak saya. Saya maksudnya masyarakat itu. Boleh, bin mani jak lais dagang lengis nih. Adi kata. Punya negara di Padang ada itu. Tuh, kéné nyang tumén, nyang beli tuh. Tumén cang rame-rame. Tumén mayadnya ngidang adang hiburan tuh. Aja. Jagang ngop beli nepukin soroh banten dini tuh. Soroh banten nak kalau beli? Ah, apa biasa banten-banten adi peneco tuh? Ada soroh minuman. Wih, misi minum banten tuh. Ah, tuh, isin banten minum itu apa ke mereknya? Apa ke? Yakult, Yakult, Pocari, Kratine, Antam Sari, Antam Sari Cingku. Wih. Nu, tuh dan belinya. Tuh, soroh minuman. Oh. Yang buah-buahan tuh. Iya, soroh buah-buahan. Ah. Apa-apa nih yang nasak warnanya merah? Biu yang nasak warnanya kuning. Wah, boni warnane gadang. Buah boni warnane gadang. Oh. Gadang-gadang buah bonine. Hei. Biu kayu nasak di punya. Ada artinya bener. Ada. Apa? Gadang-gadang buah bonine biu kayu nasak di punya. Bajang-bajang cara janine suba layu uyak nak truna. Aduh. Nah, beli ngacang lah. Nang sing kalah jak panak deka. Punya, punya, mapupul done pada gadang. Ha, sini. Padene. Truna, truna, ne mapupul barang ya jak magadang. Jak magadang. Hah? Gadang-gadang buah bonine. Hah? Ini gadang-gadang? Kedis belatuk, lain ke Pejaten. Artinya? Bajang-bajang cara janine suun masuk, lain nganten. Ada. Nganten, nganten, ya di menten, anak nganten di bale dangin, dauh, bale dangin, madang bale dauh, dauh, bale dauh, madang paon. Sampai paon masuk ke langkun. Langkun-langkun terus itu, ke Sungai Lali. Balik hijau. Kafe. Ah, kene kan kain panak deka ke kafe lah deh. Bocor lah di dalang gitu. Kafe kan kain. Di dalang seci bin. Menang jejak nasarne. Gadang-gadang buah bonine. Ya, sadar gadang-gadang kene beli. Tuh kan doang sih, no. Ya. Dut. Kadang-kadang buah boniné. Kadang-kadang buah boniné. Ka pejanten meli kedis belatung. Artiné? Bajang-bajang cara janiné sun nganten jak nagih Mekah. Wah, iya nyaut itu. Iya nyaut itu. Muni alit-alit liu nyén mabalih nyén to beli. Engké. Patut beli ngemaang contoh, iraga sebagai tontonan pang maang né madan tontonan. Ané cén jelék munyin beli mara to. Maka apa maksud beli to? Ya. Kadang-kadang buah boniné ka pejanten meli kedis belatung. Artiné? Bajang-bajang cara janiné sun nganten ya mengantuk. Mengantuk kian to. Kian maksud aing nganten nak sibuk misi resepsi, misi tata bata. Pasti bekian ya. Tahu tak? Kenapa? Iya. Nah, ci jani ngigel. Oh, cang jani? Oh. Wéh. Demen atin cang ngayah nyén beli. Mesang surang. Oh, kéto nya semangat cang beli. Wah, kenapa? Bangga déko ngelah panak kéné né. Cek satu nanang cang kan buat abit ini. Nah. Mén ada-ada, waduh. Nanti, nggih, semen nunas, tuni nak nunas, jadi énggal-énggal, uli magamel. Yang ada yang benyok kéngkén. Mén maan ngayah kéné. Wih, sing maan ngayah kéné. Wih, jebol gamelné, jebol, jeb gamelné sing yang ini. Anu, Yo, yo, bodoh. Ngasat. Nikah né malu ngoyong, ngoyong. Nah. Nganu kidung. Rumasa. Ya. Ada kayu dan poteng lana awan. Ketut bagus. Lekang di pantai nenganya. Di kenyelé cang sing suud-suudné, di ba pesu bayon cangé. Brengsek cidun. Yang boy. Lem, dalam cang bibih belié. Masih kan tunas mai. Sing gambar cang bisa gambar lem ngidal-idan. Oh, yang boy. Cang bisa ngajakin seni lan budaya di Bali. Nah. Gambar ngidal cang bisa di dian. Nah. Balik TV yang nih. Jeng, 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 jeng. Naik, kal. Lalu cang matakon ajak beli. Nang tolih gamelané kén munyiné déka kéto gamelané ada. Gedég beli kemporé ada munyi déka kéto. Yéh, munyin gongé. Sir. Coba tekap jani. Sir. Kop. Bes nyajang. Sirkep kop. Banyak cang ayah mai ketang ci cang. Bes nyajang né beli. Udah antang nanang cang kan itu gambar. Ané cang mana déka? Aduh, né jago offside tuh. Ané cang mana déka? Ané cang mana? Ané paling berag né. Wah, jak mas saya fotokopi aja Yogi né. Berag, berag. Nyamané lén moko sih. Bang maman ci Jumat. Ini maman. Kuburan kadang beli cang. Kejang mamang beli. Nanang cang, belen cang. Sebalan betul yang buron cang sama kéngkén kuna. Wong lego ya kena beli man ngolék cang kéngkén. Kasal pedalang jak mamunyi dueg. Magending dueg. Dibi nginep semengan bungut ci ba magending cara siap polon ci. Cang sebelah radio cuma bungut cang kegending cang. Jak manus magending, makan magending, yo, mara bangun ba magending. Maksud dia? Jak beleg siap tepuk cai. Nyén orang beli siap cang. Coba ya lalih siap semengan banget teko bungutné cara cai ba semengan ba magending ci. Ajan bungut dalang. Cang orang beli siap, jelék ada yang beli siap, né. Jelék siap, né. Méja jelék ya siap, né. Lah, cara ci ba botolné kéné lima cenik, batis cenik. Awak gedé. Heh, ada yang paling luwung nih, Bang, né. Oh. Cang nolih beli kadén beli nolih cang siap. Cang nolih beli kadén beli luwung iban beli, eh. Apa ya tolih beli, Tut? Beli kéné sing bungut penyu beli. Apa? Penyu. Awak buntan, lima bawak, batis bawak. Kadén ci jelék penyu, eh. Nija luwung penyu. Iya, aduh. Yén alih jelék siap, liu jelék siap, eh. Nija ya jelék siap beli. Iya. Umah ci dija? Di Bengmang né. Umah ci di Bengmang né yén tolih. Penyu ija umahné, Tut. Dija umah penyu? Iya, umah penyu di pasih. Ci nu ngaé umah di dian beli betara ngaé nang umah. Di pasih di tongos di. Ah, taluh beli tau aji, Tut. Kuda yén penyu mataluh. Iya, yén taluh penyu tau aji awai kuda mataluh. Kuda awai. Siu mataluh. Wih. Oh. Yén aminggu pitung tali beli ngelah taluh. Wih. Kéto yén taluh penyu, eh. Yén penyu, yén siap kuda mataluh. Yén siap. Awai paling ngabungkul ci, yén Minggu maan pitung bungkul. Aduh. Yén ci kal mataluh maciri makruyuk malu siang, mara ci mataluh, yén beli, yén kasaksian ban Déwi Ratih, di dina purnama beli mataluh. Oh, ba mataluh penyu kutang cang taluh tanam di biasa. Cek cara cai. Tajil, Tajil. Oh, né inan belian, né inan penyu ai. Sing kayak Ani né. Ah. Suud ci ngurusang taluh, ci ditu taluh ci kan sekeramang benci ya. Nah, aduh, nak ngeramang taluh tiang. Tajil. Iya, kadén né sing tawang, main selat tembok. Sira niki sira. Sing kena ban cai ngingetin Gustin cai né, nah.